Where you been? Running from things that you know, just trying to find where to live, but it's not bringing you home. As if hope was a pill or a bottle or a phone that could hold me, heal all my sorrow, but still nothing upholds me and frees my tomorrow like you. Ooh. With you I see the morning always comes. With you I hear the story told by love. You never leave a diamond in the rough. There's better seasons rising like the sun, 'cause morning always comes. Sometimes I'm fine in the backseat, feels like my life's moving past me, and I get so caught up in things I'll forget 10 days from last week. There's too much blessing every day for me to leave on the shelf. Just lift your head, 'cause there's no reason you should be by yourself. 'Cause life is a gift worth. Esse lugar aqui é aquele tipo de lugar que já te acalma logo na entrada. Sério, tu começa a caminhar e parece que o tempo dá uma diminuída. O Garden Park não nasceu do nada. Ele foi sendo construído aos poucos, ao longo de muitos anos, com a ideia de ser um espaço para curtir a natureza de verdade, sem pressa. E isso dá para sentir em cada canto. Tem jardins para todos os lados, caminhos que vão se abrindo no meio da mata, riachos passando ali do lado, árvores enormes, tudo muito bem cuidado, mas sem perder o clima natural. Aqui não é só para andar e ir embora, é para parar, sentar um pouco, respirar fundo, olhar em volta e só aproveitar o momento. O parque tem vários caminhos diferentes, são 9 no total, e cada um deles leva para um espaço diferente. Tem lugares para descansar, para fazer fotos lindas, para fazer um piquenique ou só ficar ali de boa. Tem balanços espalhados pelo parque, bancos de madeira, tudo bem simples, do jeito que combina com o lugar. Estamos indo agora em direção às cascatas, onde tem um pedaço que tem uma trilha muito linda, toda florida. E uma das coisas que eu acho fantástico aqui do Parque Garden Gramado é essa sensação tranquila, conexão com a natureza, aonde não dá aquela sensação de parques lotados. Tu pode fazer com muita calma o seu passeio e curtindo essa natureza que realmente não deixa a desejar. O legal é que o parque muda muito conforme a época do ano. Cada estação deixa tudo com uma cara diferente. Então, mesmo se você já veio uma vez, quando volta, parece um lugar diferente. É aquele tipo de passeio perfeito para fazer sem pressa, para ir caminhando devagar, curtindo os detalhes, ouvindo os sons da natureza. Take the pills and go to bed, but I'm still hooked on this. You are sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to you. Então aqui no bistrô da Cascata, tá? O carro-chefe é as nossas pizzas de fermentação natural. Qual é o diferencial? Que é uma fermentação longa e natural. O Levan trabalha a massa madre por 48 horas. Eu consigo entregar ela crocante e macia. Em torno de 7 a 8 minutos, tá? O pessoal pode pedir aqui, consumir lá embaixo, que é mais fresquinho. Tá? No caso, a gente trabalha aqui com 3 sabores. Calabresa,
queijo serrano com manjericão, que é a opção sem carne, e cogumelos e bacon. Essa aqui tá indo pro forno agora, 7 minutinhos tá pronto. Seventeen and you're feeling so invincible. Every day is feeling just like it's a miracle. Everybody's telling you you're beautiful. Summarizing it would set upon your command. Not a single thing you wore was ever secondhand. Everybody's making sure you're beautiful. But now there ain't nobody raising up your atmosphere, taking pictures on the beach until your world gets clear. Ain't nobody telling you you're beautiful. Ain't nobody gone and begging you to run away, making promises and worshiping your majesty. Ain't nobody telling you you're beautiful. So you better prove it. You better prove it. And this saving grace in it all is that we could still change. Even the towers, ancient Rome, they could be rearranged. But now there ain't nobody raising up your atmosphere, taking pictures on the beach until your world gets clear. Ain't nobody telling you you're beautiful, yeah. Ain't nobody gone and begging you to run away, making promises and worshiping your majesty. There ain't nobody telling you you're beautiful, yeah. So you better prove